Kadın bilmeyene nefs, bilene nefestir. Yeryüzünde gördüğün en güzel şey kadınların eseridir. Kadın çocuğunu önce karnında, sonra sırtında ve ömrünün sonuna kadar da kalbinde taşır. Kadın bir bireydir, kimsenin sahiplendiği bir nesne değildir. Ahlak ve namus deyince sadece kadından konuşmaya başlayan herkes ahlaksız ve namussuzdur. Elinin karasını kadına çalanlar, kalbinizin karasını böyle temizleyemezsiniz. Bir kadın düşünün, yarısı anne, yarısı çocuk. Yarısı aşk, yarısı sevgi. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlar bir nimettir, adam olana emanettir. Yeryüzündeki her şey kadının eseridir. Kadınlar sevilmek için yaratılmıştır. Anlamak için değil. Bir erkeğe eğitmek, bir bireye eğitmektir. Bir kadına eğitmek, bir aileye eğitmek. Kadınlarını geride bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur. Adam olmadan önce insan olabilmenin en temel unsurudur kadın. Kadın ile toprak aynıdır. Kadın doğurur, toprak ise doyurur. Hiçbir süs ve makyaj kadını analık sevgisi kadar güzelleştiremez. Güçlü kadın her zaman kendi ayaklarının üstünde durur ve kendi değerini bilir. Kadınlar kur ekmeği ziyafete dönüştürür. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Çocukların çelikten zırhı kadınların gölgesidir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bir kadının sevgisi yuvasından mutlu olması demektir. Bir kadının güzelleşmesi için süslenmesi değil, mutlu olması gerekir. Kitap gibi kadınları imlası bozuk erkekler okuyamaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, ey kahraman Türk kadın, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklerde yükselmeye layıksın. Kadına saygının olduğu ve kadınların özgürce yaşayabileceği bir hayat diliyorum. Bir kadına ne verirseniz size onu büyüterek geri verir. Ona bir ev verirseniz size bir yuva verir. Ona bir sebze verirseniz size yemek verir. Ona bir sperm verirseniz size bir çocuk verir. Ona bir gülücük verirseniz size kalbini verir. Ona bir şarkı söyleseniz size konser verir. Kendisine verileni çarpı çoğaltarak size geri verir. Kadınlar günümüz kutlu olsun.